AHMEDABAD KAIKHIBA Air India flight adugi black box Fangba Ngamkhiba ASINA flight adu Matou Karamna Kaikhibano Haibagi THIJIN-HUMJINBADA ACHOUBA Mateng OIRAGANI HAINA Union Civil Aviation Minister MOHAN NAIDU PHONGDOK-KHRE HAUKHIBA tang 12 da Air India ki flight number AI171 AHMEDABAD KAIKHIBA aduga mari lenena pangtokpa pawgi mifam amada wafam asi phongdokaduna Union Minister MOHAN NAIDU na hai aeroplane KAIKHIBA adugi matangda THIJIN-HUMJINBADA center na tha ahumgi matam pirakle haiba matam asigi manungda awang pathaki panel amada thongthok adugi matangda kupna khanabaga loinana chathagadori investigation asida mateng oinabagi tabak tongan stakeholders singa tathok tasin tokane amarom da kaikhraba aeroplane adugi black box Fangba Ngamkhiba adudagi ahenba update kaya marom phangduna investigation da achobo mateng oiragane black box decode tawrabade aeroplane adu kaidre mangda karama problem da leki amade he kaiba mikup adudagi oikiba problem ki matangda manung yongna khangma ngamlagani haibase aircraft accident investigation bureau AAIB ki thazabane black box asi yamna maru oiba flight recorder amade masida flight adugi maru oiba data pumnamak yawbaga loinana cockpit ki audio shu yawribane masi pumnamak Matou Karamna aeroplane ama kaikhibano haibagi THIJIN-HUMJINBADA yamna maru oiba machaksin oidibane Air India ge black box adu ngarang nungtal pung ngarom taba adwaida aeroplane kaifam adudagi phongmo nokibane AAIB ge report adu aikhoina khawrang ngai haina Union Civil Aviation Minister MOHAN NAIDU na makha tana phongdokhe